عن محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح بيته وأصحابه وأزواجه وإلى أرواح أئمة الإسلام والمسلمين خصوصا إلى أرواح أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي ثم إلى أرواح ذرية رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين خصوصا إلى أرواح سيدنا الهجر إلى الله أحمد بن عيسى سيدنا الفقير المقدم محمد بن علي العلوي ثم إلى أرواح المقدم الثاني الحبيب عبد الرحمن بن السقاف ثم إلى أرواح الشيخ أبو بكر بن سالم وأخيه أجل ثم إلى أرواح يوسف بن عبد الحسني ثم إلى روح الحبيب محمد التسليم والعشر وإلى شيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى روح الحبيب عمر بن عبد الرحمن وعطف الشيخ علي بن عبد الله فارس ثم إلى روح الحبيب عبد الله بن علي الحداد وإلى روح الحبيب علي بن محمد الحبشي وإلى أربع أولاده خصوصا الحبيب علي بن علي الحبشي وإلى روح محمد بن علي الحبشي إلى روح الحبيب عبد القادر بن عبد الرحمن السقاف وإلى عبد القادر بن أحمد السقاف وإلى روح الحبيب عبد الله بن محمد بن علي شهاب الدين وإلى روح الحبيب سالم والحبيب حسن أبناء الحبيب عبد الله بن عمر الشاتري وإلى روح الحبيب علي بن جعفر الإدرس إلى روح الحبيب عباس بن محمد السقاف وإلى أرواح أجدادنا وجداتنا أعمامنا عماتنا أخوالنا خالاتنا وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمتكم أجمعين أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة أن الله يكثر من مثوبتهم وضاعف حسناتهم ويحفظنا بهم ومن ضعناتهم يزيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى أن الله يرزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا أن الله يحفظنا يحفظ أولادنا يحفظ أصحابنا من جميع الفتن ومن جميع الأمراض ومن جميع الذنوب ومن جميع البلاء والوباء والمصيبة ظاهرها وباطنها كبيرها وصغيرها أن الله يفتح علينا فتوح العارفين فتوح المطلق فتوح المبين على هذه النية وكل نية صالحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وسلم الفاتحة وبالله من يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع يا ربي صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع يا ربي صل على محمد أعلى الورى رتبة وأرفع ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا يا ربي صل على محمد واسلك بنا ربي خير مهيا يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل موجع يا ربي صل على محمد وعافنا واشف كل موجع يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع يا ربي صل على محمد وأصلح القلب واعف وانفع يا ربي صل على محمد واغفر المعادي واصرفه واردع يا ربي صل على محمد واغفر المعادي واصرفه واردع يا ربي صل على محمد نحل في حسنك المهنا يا ربي صل على محمد نحل في حسنك المهنا يا ربي صل على محمد رب ارضى عنا رضاك الأرفع يا ربي صل على محمد
محمد ربي ارضى عنا رضاك العفا يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع يا ربي صل على محمد رافق بنا خير خلقك اجمع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه وسلم الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا لبيك يا من دلنا وحدانا صلى الله عليك الله بارئك الذي بك يا مشفأ خصنا وحبانا مع آلك الأظهار معدن سرك الأسمى وهم سفن النجاة همانا وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة الحي جل أشجانا صلى الله عليه والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى وأرجها النسوانا أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا صلى الله عليه لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأذهب رانا فاحتاجت الأرواح تشتاق اللبا وتحن تسأل ربها الرضوان حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذان صلى الله عليه إلى أوصاف طه المجتبى وهدر لقلبك يمتلئ وجهانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا والنور طه عبده من به في ذكره أعزم به منانا صلى الله عليه
ورحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا واغدوا به فرحانا مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنشانا واستشعرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كانا بين التراب وبين ماء فاستفق من غفلة عن ذا وكن يقظانا واعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لإلهي صانا طهره الله حماه اختراه وما براك مثله إنسانا وبحبه وبذكره والنصر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى صلى الله عليه وقد نشر الإله نوته في كتب بينها لنا تبيانا صلى الله عليه أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا صلى الله عليه جاءكم رسولنا لتؤمنون وتنصرون وتصبحون أهوانا صلى الله عليه وأقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا صلى الله عليه وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لوائهم النادانا صلى الله عليه أمة الإسلام أول شافع وهو شفع أنا قد لا أدوانا صلى الله عليه ارفع وسلت أدى وكل يسمع لقولك نجم فهرك بانا صلى الله عليه وله حمد الله جل بيدي ولهو أن آتي أنا الجنان صلى الله عليه وأكرم الخلق أنا الله أنا فلك انهباك الله منه حنانا صلى الله عليه وسوف يعطيك فترضى جل من معجن تكاثر عن أتاه نهانا صلى الله عليه لله كرر ذكر واشف محمد صلى الله عليه وسلم تضيح الأني قلوب الرحمن يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه وقت البروز للأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان صلى الله عليه أمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا صلى الله عليه وسلم المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهانا صلى الله عليه وسلم نور طه وجهه وسرى إلى ابن المسلون عيانا صلى الله عليه وسلم عبد الحاسم الكريم الشهر بن عبد المناف ابن قسي كان صلى الله عليه يدعى حكيما شأنه قد اعتلى أعزم بذلك شانا صلى الله عليه وصول المصطفى حتى ترى في سلسلة أصوله أدنانا صلى الله عليه كف وعلم برفيه إلى إسماعيل كان لأبي المعوانا صلى الله عليه إنما حملت به آمنة لم تشك شيئا يحفظ النسوانا صلى الله عليه وبها
أحاط اللطف من رب السماء أقصى العداء والهم والأحزان صلى الله عليه كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأهوان صلى الله عليه من في بدنها فاستبشرت ودنا المحاض فأدرعت رضوانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عددا في قدر عرشه وأزهر عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل جهات فوعت ميلاد المشفى إحانا صلى الله عليه إلى فجر أبرزت شمس الهدى وحر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أبرز الله المشفى صاحب القدر Yeah.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلى الله عليه. ولقد أشرت لنعت من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجان. صلى الله عليه. قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا. صلى الله عليه. لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح صفوة ربنا وحدانا. صلى الله عليه. امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فقرنا ورجانا. صلى الله عليه. الواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا. صلى الله عليه. وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا. صلى الله عليه. يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا. أنت لنا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا. أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا. واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خصانا. أرنا بفضل منك طلعة أحمد في بهجة عين الرضا ترعانا. واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا. والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا. والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا. ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا. وانشر بنا سنة طه في بقاع الأرض واجمع كل من عادانا. وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا. واقضي لنا الحاجات وأحسن ختمنا عند الممات وأصلحا عقبانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رجوانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رجوانا. يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في ذلك الفردوس يا رجوانا. بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك الشر ما عندنا. اللهم وفقنا عمل الذي قربنا إليك في الدنيا والآخرة. اللهم زهدنا في الدنيا ورغبنا في الآخرة واجعلنا من عبادك العلماء العاملين المتقين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من عملنا. يا ربي بهم وبأهلهم عجل بالنصر وبالفرج. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. لنجدكن من اجل العابدين. Sampai kita di halaman 79. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa naf'a wal intifa' wa tadhakkur wa tadhkir wal ifadah wal istifadah wal hath ala tamassuk fi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ibtigha'a mardatihi wa thawabihi wa qurbihi. Kita lanjutkan kajian Minhajul Abidin. Supaya tidak lupa, saya ringkas sedikit pembahasan kita sampai di tahapan rintangan menuju Allah Subhanahu wa taala. Di antara rintangan menuju Allah Subhanahu wa taala adalah makhluk. Sebelumnya kita bahas dunia ya. Pertama adalah dunia, yang kedua adalah makhluk. Karena berbicara dengan makhluk, duduk dengan makhluk itu bisa menghalangi kita dari beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Makhluk itu bisa menyibukkan kita, yang pertama, yang kedua menyibukkan kita dari Allah, yang kedua makhluk itu bisa menyeret kita menuju kepada hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu sebabnya makhluk itu yang dimaksud makhluk di sini adalah manusia, terutama itu adalah salah satu rintangan dalam mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jalan untuk menghindari rintangan ini adalah beruzlah atau menyendiri. Nah, kita juga sudah membahas bahwa manusia dalam beruzlah itu ada yang dibolehkan, ada yang tidak dibolehkan. Yang dibolehkan beruzlah adalah mereka yang tidak memiliki tanggung jawab menyampaikan dakwah kepada masyarakat atau kepada umat manusia yang ada di sekitarnya. Maksudnya tanggung jawab di sini, dia tidak memiliki ilmu yang harus difahami, ilmu agama terutama ya, tentang syariat, tentang tauhid, yang harus diambil oleh orang-orang yang ada di sekitarnya. Karena dia tidak memiliki ilmu itu yang bisa menjelaskan kepada orang-orang yang di sekitarnya, maka dia tidak punya tanggung jawab, maka diperbolehkan dia beruzlah. Walaupun setiap orang yang beruzlah dia juga harus memiliki dasar-dasar ilmu, tidak beruzlah dalam keadaan bodoh. Kemudian, atau bisa jadi dia memiliki ilmu tetapi sudah banyak orang-orang lain yang berilmu yang menyampaikan dakwah kepada orang-orang yang di sekitarnya, sehingga tanggung jawab bagi dirinya itu terlepas, maka pada saat itu dia bisa beruzlah. Yang kedua adalah orang yang tidak boleh beruzlah, yaitu orang yang punya tanggung jawab menyampaikan syariat Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang ada di sekitarnya. Nah, ini hanya sekedar ringkasan saja, ada penjelasan yang panjang mengenai itu. Nah, sedangkan orang-orang yang memiliki tanggung jawab untuk menyampaikan syariat, dia tidak boleh beruzlah. Nah, orang-orang yang bertanggung jawab terhadap masyarakat ini, dia juga harus menyandang beberapa syarat. Jadi yang harus berkumpul dengan masyarakat itu berarti darurat. Yang darurat itu bukan orang yang beruzlah, tapi yang darurat itu orang yang harus kumpul dengan orang. Orang yang beruzlah itu aman, dia selamat, dia menyelamatkan agamanya. Tapi orang yang harus berkumpul dengan manusia, harus bergaul dengan manusia, itu dia yang berada dalam kondisi darurat. Makanya penting sekali bagi mereka yang mau berkumpul dengan manusia, yang ilmunya dimanfaatkan oleh manusia yang ada di sekitarnya, dia harus menyandang dua sifat. Yang pertama adalah harus bersabar, harus memiliki sifat santun, harus selalu memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah dia berkumpul dengan manusia jasadnya, tetapi hatinya selalu bersama Allah Subhanahu wa taala. Dan ada penjelasan-penjelasan lainnya yang sudah kita bahas di pertemuan yang lalu. Kita sampai di halaman yang ke-79. Ini saya sampaikan supaya tidak putus ya, supaya tidak diawang-awang kita nanti kalau tidak tahu dasarnya. Nah, summa akul itu sudah ya? Itu
sampai di situ belum dibaca ya. Summa agul, kemudian aku berkata, yaitu Imam Ghazali sendiri. Sebelumnya dia menyampaikan ucapan dari salah satu sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud, Khalidin nas wa zayilhum wa dinuka la taklimannahu fahadihi nuktatun mugni'atun. Summa agul, lalu aku berkata, maksudnya ini pendapat Imam Ghazali. Idza majal fitanu ba'daha fi ba'din, jika fitnah itu telah menyebar tumpang tindih yang satu dengan yang lain, fitnah itu telah menyebar. Wa taraja'al amru, dan perkara itu menjadi kabur, yang benar mana, yang salah mana, menjadi kabur perkara yang setiap perkara yang kita jalani itu menjadi kabur. Ini betul siapa sih? Ini salah apa betul? Taraja'al amru. Kenapa bisa seperti itu? Karena fitnah itu tumpang tindih, menyebar fitnah itu ya. Wa wallan nas an amriddin mudbirin, dan manusia itu berpaling dari perkara agama dan meninggalkan agama itu. Bukan cuma berpaling lagi, meninggalkan agama. Manusia sudah tidak ada yang berbicara agama lagi. Alhamdulillah. Manusia tidak ada yang berbicara agama. Manusia hanya menganggap agama itu sebagai produk saja, bukan jalan hidup yang harus dijalani. Manusia hanya menganggap agama itu sebagai bahan intelektualitas belaka untuk seminar, untuk diskusi. Manusia hanya menganggap agama itu hanya sebagai bahan perdebatan, tapi sudah tidak dijadikan jalan hidup lagi. Ini namanya manusia berpaling dari agama. Dia sehari-harinya membahas agama, tapi jalan hidupnya sama sekali jauh dari apa yang dia bahas. Wa wallan nasu an amriddin mudbirin. Jika ini sudah terjadi, kata Imam Ghazali, la yarkubuna fi mu'minin illa wala dhimmah, dan orang-orang itu sudah tidak mewaspadai orang yang beriman lagi. Maksudnya ini manusia sudah tidak memperhatikan hubungan dengan orang-orang yang beriman. Antara orang yang satu tidak memperhatikan hubungan silaturahmi dengan orang yang lain. Sudah sikat-sikatan, saling caci maki, padahal sama-sama sholat, sama-sama puasa, sama-sama membaca Al-Quran. Nabinya sama, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kadang-kadang sholat berjamaah bareng di dalam satu masjid, tapi kemudian saling menyakiti yang satu dengan yang lain, tidak memperhatikan lagi hubungan silaturahmi, wala dhimmah, dan tidak memperhatikan amanat lagi, tidak memperhatikan hak-hak orang lagi, tidak memperhatikan amanat yang atau janji yang mereka perbuat. Wala yatlubuna aliman, ini digambarkan oleh Imam Ghazali ya. Dan jika orang sudah tidak mencari lagi orang yang berilmu, orang tidak mencari orang yang berilmu lagi, karena sudah tidak penting, ilmu sudah tidak penting lagi. Khususnya yang dimaksud di sini khususnya adalah ilmu agama. Orang sudah tidak tertarik dengan agama. Kalau orang itu berpaling dari agama, meninggalkan agama, ya orang yang memiliki ilmu agama sudah tidak ada bobotnya lagi di mata manusia. Bahkan karena orang sudah tidak mencari orang yang berilmu lagi, dia merasa dirinya itu memahami agama. Bisa orang yang bodoh bisa mengkritik orang yang sudah mempelajari ilmu agama. Karena dia merasa dirinya ini memiliki segala-galanya dengan otak yang ada di kepalanya. Padahal ilmu agama itu bukan sekedar dipelajari secara teori, tetapi harus dipelajari dengan pemahaman yang benar, dan melihat gurunya ini harus duduk di depan seorang guru, apalagi lebih-lebih lagi guru yang memiliki kedudukan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi di zaman, jika sudah
terlihat orang-orang yang ada di zaman itu tidak mencari lagi orang yang berilmu, wala yarmaguna mufidan, dan dia tidak merasa perlu mengambil manfaat lagi, mengabaikan manfaat. Ada orang memberi manfaat biasa aja. Manfaat ini khususnya maksudnya manfaat agamanya. Bapaknya ada orang memberikan amalan-amalan yang memudahkan dia untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya sudah, dia dengarkan aja. Itu amalan tidak ada di dalam hatinya karena dia sudah tidak bertujuan mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala, meninggalkan agama. Bagaimana manfaat itu akan dia catat? Kalau orang menginginkan sesuatu, orang menginginkan sesuatu, dia sedang menuju sesuatu, ciri-cirinya kalau ada orang memberi manfaat yang memudahkan dia dalam mendapatkan apa yang dia tuju, pasti dia catat. Pasti dia catat. Kalau orang umpamanya menginginkan ingin pintar masak, umpamanya. Dia ini ingin pintar masak, ingin pandai memasak. Ada orang memberikan resep-resep, enggak mungkin ditinggal. Pasti dicatat. Ada orang ingin kaya, ada orang memberikan amalan biar cepat dapat uang, pasti dicatat sama dia. Ada orang sakit, kepengin sembuh, dikasih amalan, dia merasakan sakit luar biasa, mencari kesembuhan, dikasih amalan supaya sembuh, pasti dicatat. Nah, orang yang ingin mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala, ingin selamat hidup di dunia ini dari kerusakan, ingin selamat nanti ketika dia ada di negeri akhirat, kalau ada orang memberi manfaat pasti dicatat. Kalau ada orang memberi manfaat untuk mendekat kepada Allah, manfaat supaya bisa istiqomah, caranya bagaimana, manfaat untuk menghilangkan penyakit sombong, menghilangkan penyakit riya, menghilangkan penyakit hasad, ini dituju gak sama dia? Kalau gak dituju gak mungkin dicatat. Gak mungkin dicatat. Yang dicatat itu apa yang dicari. Nah, karena dia sudah meninggalkan agama, manfaat ini dia abaikan. La yarmaguna mufidan wala ya'nihim amru dinihim albattah, bahkan la ya'nihim, tidak jadi masalah, maksudnya tidak ada bobotnya, dia meremehkan perkara agamanya, albattah, mutlak, total, agama ini tidak ada kedudukan di matanya sama sekali. Bahkan yang sampai parah menyebutkan bahwa agama ini mitos. Zaman ini sudah banyak orang berkata seperti itu, agama ini cuma dongeng. Berarti ini sama dengan umat-umat Nabi terdahulu yang disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diadab. Kalau ketika nabi-nabinya menyampaikan tentang agama, mereka mengatakan asatirul awwalin, ini cuma cerita dongeng orang-orang dulu aja, hikayat. Ini tidak betul semua. Nah, bagaimana keturunan atau generasi muda zaman sekarang ini yang melihat orang tuanya ini, di zaman ini mungkin orang tuanya mengabaikan agama, nanti anak-anaknya menganggap agama itu dongeng. Zaman ini akan semakin parah jika kita memberikan kepada generasi berikutnya ini ajaran yang salah, maka akan menjadi lebih buruk lagi. Anak itu melihat orang tuanya, kalau orang tuanya mementingkan agama, maka anaknya akan ikut mementingkan agama. Kalau orang tuanya sudah menganggap bicara agama itu sambil tertawa, meremehkan agama, lama-lama nanti yang terjadi sama sekarang sudah menimpa orang-orang di Eropa sana, orang-orang di belahan barat bumi ini, bicara Tuhan itu dia malu. Menyebut Tuhan, berkata dia itu malu. Orang yang menyebut Tuhan ini orang yang bodoh. Mereka anggap orang bodoh yang tidak berdasarkan logika, tidak berdasarkan rasio. Tuhan ini hanya khayalan belaka. Kalau Tuhannya sudah khayalan belaka, sepertinya mereka pergi ke tempat ibadah, sepertinya mereka menjalani hari-hari besar, tapi mereka tidak ada yang percaya Tuhan. Kosong jiwa mereka. Kalau tidak percaya Tuhan, bagaimana menjalankan ajarannya?
Nah, mudah-mudahan negeri kita ini dan negeri Islam dan umat Nabi Muhammad SAW diselamatkan dari hal-hal yang demikian. Tapi kalau kita tidak bergerak dari sekarang, tidak beranjak dari kelalaian, maka itu akan terjadi. Dan ini sudah terjadi, bukan belum terjadi, ini sudah terjadi. Orang ini sama sekali tidak mementingkan masalah agama. Coba kita cari di rumah-rumah, siapa yang belajar rukun wudu? Siapa yang belajar sholat dengan benar? Anak kita sekarang ini, siapa yang belajar membaca Al-Quran dengan benar? Tapi lihat, siapa yang meneliti film-film yang ada di rumah saya? Siapa yang meneliti bahasanya di film itu supaya paham film itu apa? Nah, kalau ketinggalan maknanya film, di pause dulu, cari di kamus. Ini artinya bacaan sampai saya tidak paham. Tapi baca Al-Quran sudah berapa tahun? Ada berapa kata di dalam Al-Quran yang kita tidak paham? Jangan-jangan Al-Fatihah aja ada yang tidak paham. Maknanya apa? Padahal itu dibaca setiap sholat berapa kali? Jangan-jangan bacaan sholat aja ada yang tidak paham maksudnya apa? Padahal setiap hari dia sholat 5 kali. Nah, ini menyedihkan. Kenapa bisa terjadi demikian? Karena la ya'nihim amruddin al-batta. Perkara agama itu la ya'nihim, tidak berbobot, tidak begitu penting, tidak penting bagi mereka. Wa taral fitnata ta'ummul 'ammah, dan kau melihat fitnah itu menyebar meliputi orang-orang awam. Wadadubu bainal khasah, dan merambat bukan cuma orang awam, fitnah itu juga merambat menghampiri orang-orang kalangan khusus, yaitu orang-orang yang terpelajar. Orang-orang yang terpelajar juga dihampiri oleh fitnah itu. Falil alim al-udhur fil uzlah wa tafarrud wa dafnil ilm. Kalau engkau mendapati kondisi zaman ini seperti yang aku sebutkan, kata Imam Ghazali, maka orang alim pun yang seharusnya ilmunya diperlukan oleh masyarakat memiliki uzur untuk uzur. Memiliki uzur untuk uzur. Padahal di awal seharusnya orang alim itu tidak boleh beruzlah. Orang yang ilmunya diperlukan oleh masyarakat tidak boleh beruzlah. Tapi kalau kondisi zaman seperti yang saya sebutkan, kata Imam Ghazali, fitnah itu sudah menyebar sampai ke orang awam dan merambat sampai ke orang-orang intelek. Orang-orang yang berilmu juga terkena fitnah itu. Orang-orang yang faham agama juga terkena fitnah itu. Dan kau lihat perkara agama itu sama sekali tidak diperhatikan secara total, dianggap remeh oleh setiap orang. Maka orang yang alim pun boleh menyelamatkan diri. Dia punya uzur untuk beruzlah, wattafarrud anin nas, mengucilkan diri dari manusia, wal uzlah wattafarrud, dan mengucilkan diri dari manusia, wadafnil ilm, dan dia boleh mengubur ilmunya. Maksudnya mengubur ilmunya, dia punya ilmu tapi tidak menyampaikan, tidak berdosa nanti di hadapan Allah. Padahal Nabi Muhammad SAW memberi contoh orang yang punya ilmu tapi tidak menyampaikan ilmunya, nanti akan disiksa di hadapan Allah SWT. Kalau ada orang perlu ilmunya dia membungkam, tidak menyampaikan ilmu itu, nanti disiksa di hadapan Allah, punya tanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam kondisi yang seperti ini rukhsah, dia punya udzur untuk memendam ilmunya. Karena kalau dia mendatangi manusia, takut dia juga terkena fitnah. Kemudian penjelasan ini ditutup oleh Imam Ghazali. Wa akhafu, kata Imam Ghazali. Dan aku takut, kata Imam Ghazali. Akhafu, ini yang ngomong takut ini Imam Ghazali. Orang sekelas Imam Ghazali. Qutbul Ghaus di zamannya. Qutbul Ghaus ini di zamannya ini, pemimpinnya para wali. Di masanya ini, ya, Imam Ghazali ini, Hujjatul Islam. Hujjatul Islam.
Dia bilang, wa akhafu, aku takut annama dzakarnahu, apa yang aku sebut tadi, huwa hadzal zaman, itu adalah zaman ini, annakadu as-sa'bu, zaman yang susah dan sulit. Ini padahal di zamannya Imam Ghazali. Nah, kalau Imam Ghazali hidup di zaman sekarang, dia mau nulis apa lagi? Zamannya Imam Ghazali ini masih jauh di zaman kita, 1000 tahun yang lalu mungkin ya. Imam Ghazali sudah mengatakan, saya takut ini zaman yang saya sebut di atas. Nah, bagaimana dengan zaman kita? Bagaimana? Ini padahal yang dijelaskan Imam Ghazali ini terjadi di zaman kita sekarang. Fitnah ini sudah merambat sampai ke orang-orang yang mengetahui agama terkena fitnah itu. Apalagi yang orang awam. Dan kita saksikan dengan mata kita sendiri apa yang disebut Imam Ghazali ini. Manusia ini berpaling dari agama, bahkan sebagian mengatakan agama itu yang menjadikan manusia itu saling bertengkar, saling berperang gara-gara agama. Padahal seharusnya agama itu yang mendamaikan, yang mendamaikan. Tapi sebagian besar ini keluar dari lisan orang Muslim, orang mukmin, gara-gara agama kita ini perang. Gara-gara agama kita ini saling mencaci. Jadi bagaimana? Sudah tidak usah bicara atas nama agama lagi. Yang lebih parah, sudah tidak usah beragama saja. Lebih aman bumi ini kalau tidak ada agama. Karena orang-orang yang beragama melaksanakan agama juga tidak dengan kebenaran, tidak dengan pemahaman yang benar. Yang mengaku beragama pun menyimpang jauh dari agama jalan hidupnya Nabi Muhammad SAW. Maka ini situasi yang sangat menakutkan yang disebut oleh Imam Ghazali, dan kita ini harusnya lebih takut lagi dari Imam Ghazali. Tapi karena kita ini bodoh seperti anak kecil, ya. Anak kecil kalau ada berita umpamanya gunung akan meletus, tsunami akan terjadi, yang takut orang dewasa atau anak kecil? Dewasa. Orang dewasa, karena dia tahu. Anak kecil ya tetap main, ketawa-ketawa dia. 5 jam lagi tsunami akan terjadi, ya dia tetap santai tidur karena dia tidak paham apa-apa. Tapi orang dewasa yang paham, dia akan panik. Mungkin dia heran lihat ibunya panik, bapaknya panik. Nah, sama seperti itu. Kita ini seperti anak yang belum mencapai tamyiz, belum mumayyiz kita ya. Tidak paham kita apa yang di antara definisi mumayyiz itu, orang yang sudah bisa membedakan mana yang bermadharat untuk dirinya, mana yang tidak bermadharat. Nah, banyak manusia di zaman sekarang ini usianya sudah 40 tapi belum mumayyiz, sudah 50 belum mumayyiz, bahkan ada yang sudah mau mati belum mumayyiz, karena dia tidak bisa membedakan mana yang bermadharat untuk dirinya, mana yang tidak. Nah, karena kita tidak tahu, tidak bisa membedakan, seperti anak kecil itu, kita tidak takut. Imam Ghazali, dia ini sudah baligh dalam spiritual, sudah dewasa dia. Makanya dia dalam kondisi ketakutan, wallahul musta'an wa alaihi tuklan, hanya kepada Allah lah kita meminta pertolongan dan hanya kepadanya kita bertawakal. Fahada hukmul uzlah wa tafarrud 'anil nas, inilah hukumnya orang beruzlah dan mengucilkan diri dari manusia. Ini maksudnya, inilah hukumnya uzlah. Itu hukum yang sudah dijelaskan satu bab, jangan diambil ujungnya saja. Yaitu hukum yang sudah dijelaskan, siapa yang tidak dapat bab bahasan sebelumnya ya bisa menilik lagi di rekaman YouTube Muara Cinta, ya. Muara Cinta bab sebelumnya. Kemudian kata Imam Ghazali, fahamhu, fahamilah. Jangan cuma dibaca, tapi difahami dengan pemahaman yang benar. Sebab ini kata Imam Ghazali, fa innal ghalta fihi adzim. Karena orang yang salah dalam memahami tulisan saya ini,
dia akan berada di dalam kondisi yang berbahaya sekali. Yang parah memahami masalah uzlah ini bahaya sekali. Bisa-bisa dia meninggalkan tanggung jawab, atau bisa-bisa dia tidak memenuhi haknya sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Wa dararuhu katsirun. Orang yang salah memahami bahayanya sangat besar sekali. Salahnya sangat besar, bahayanya juga sangat besar. Wabillahi taufiq, dan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala kita memohon taufik. Masih ada waktu lagi, ya. Fa ingila, jika dikatakan atau jika kamu punya pertanyaan, fa ingila, alaysa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul alaikum bil jama'ati fa inna yadallahi ta'ala 'alal jama'ah. Kalau engkau berkata atau jika ada pertanyaan, ini kan bahasnya tentang uzlah, orang mengucilkan diri. Bukankah Nabi Muhammad SAW itu bersabda, alaikum bil jamaah, kalian harus berjamaah. Perhatikan jamaah, artinya berkelompok, berkumpul, bersama. Alaikum bil jamaah. Fa inna yadallah ta'ala alal jamaah. Karena sesungguhnya tangan Allah Subhanahu wa taala di atas orang-orang yang berkumpul atau berjamaah. Maksudnya tangan Allah itu pertolongan Allah, ampunannya Allah, rahmatnya Allah, petunjuknya Allah di atas orang-orang yang berjamaah. Rasul SAW bukankah bersabda demikian? Kemudian Nabi juga bersabda, wa inna syaitan dzibul insan. Sesungguhnya setan itu serigalanya manusia. Ya khudhus syadzah. Setan itu serigalanya manusia. Serigala itu kalau ada kerumunan kambing yang akan diterkam oleh serigala itu asyadzah. Asyadzah itu yang menyendiri. Ada kambing gila ya. Kambing gila itu yang keluar dari kelompoknya. Kelompoknya jalan ke kiri, dia jalan ke kanan. Ini kambing yang kalau di fikih ini kambing syadzah. Kambing ini otaknya tidak komplit. Karena kambing itu seharusnya binatang yang bergerombol. Kalau ada yang menyendiri, kelompoknya jalan ke kiri, dia ke kanan, ini kambing tidak normal. Yang diterkam sama serigala ini kambing yang sendirian ini. Yang bergerombol serigala itu takut. Kalau berjamaah, dia tidak mungkin bisa menerkam. Atau an-nahyah, kambing yang ada di sisi dari kelompok itu, yang dia an-nahyah itu juga keluar, berada di sisi tapi keluar dari jamaah itu ya. Atau al-ghasiyah, al-ghasiyah yang jauh, ketinggalan dari kelompoknya. Ini yang diterkam oleh serigala. Nah, Nabi ini mengumpamakan orang Islam yang keluar dari jamaah itu akan diterkam oleh setan. Akan diterkam oleh setan. Bukankah Nabi bersabda demikian? Wa qala alaihi salatu wasalam, Rasulullah SAW juga bersabda, inna syaitana ma'al fad. Sesungguhnya setan itu bersama orang yang sendiri. Al-fad itu sendiri. Wa huwa minal itsnaini ab'ad. Dan dia, jika ada orang berdua saja, dia lebih jauh. Kalau tiga, lebih jauh lagi. Empat, lebih jauh lagi. Maksudnya, berjamaah, tapi berjamaah untuk hal-hal yang baik. Untuk hal-hal yang baik. Dia lebih jauh lagi. Nah, bukankah Nabi di dalam sabdanya ini menganjurkan kita berkelompok, berkumpul? Tapi kenapa engkau, wahai Imam Ghazali, kok lebih menganjurkan kita ini mengucilkan diri daripada berkumpul? Apa ini tidak bertentangan dengan sabdanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nah, kata Imam Ghazali, fa'lam, ketahuilah, anna hadhihi waradah. Sesungguhnya yang tersebut tadi tentang hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diriwayatkan, memang betul Nabi meriwayatkan hal yang demikian.
Wa warada aidan, tapi ada juga riwayat dari Nabi Muhammad SAW sabdanya, ilzam baitak, tinggallah di rumahmu. Wa alaika bil khassah wa da' amral 'amma, dan wajib bagimu untuk menyendiri, meninggalkan orang-orang awam, meninggalkan orang secara keseluruhan. Nah, ini bagaimana? Wa amara bil uzlah wa tafarrud fi zamani su. Dia maksudnya Nabi Muhammad SAW memerintahkan beruzlah dan mengucilkan diri di zaman yang buruk. Wala tanagud, dan tidak ada pertentangan fi gaulihi sallallahu alaihi wasallam dalam sabda Nabi Muhammad SAW tersebut. Wala bud minal jami' bainal haditsain bihaulillah wa taufiqihi, dan minal jam'i, dan pastilah harus kita mengumpulkan dua hadis ini dalam dua situasi yang berbeda, bihaulillah wa taufiqihi, dengan kekuatan dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala saya akan mempertemukan dua hadis ini, karena Nabi tidak mungkin bersabda yang saling pertentangan. Nah, pertemuannya di mana? Antara dua hadis yang menganjurkan berkumpul sama hadis yang lain menganjurkan untuk mengucilkan diri. Mana titik temu dua hadis ini? Akan kita bahas insyaallah di pertemuan yang akan datang. Continue biar penasaran ya. Subhanallah. Subhanakallahumma wabihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna ala ladha asrafna fatub alaina tauba taghsil li kulli hawa wa sur lana al-awrati wa amin al-rawati wa ughfir li walidina rabbi wa mauludina والأهل والإخوان وشائر الحلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي اسمع فضلا وجودا منا لا بإحساب منا بالمصطفى الرسول نرضى بكل سول بالمصطفى الرسول نرضى بكل سول المصطفى رسولي نرضى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه العد الحب وآله وصحبه مدادة تشي الصحب والحمد للإله بالبدء والتناهي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.